Oke guys, kita menuju ke Gunung Leuser di Aceh melalui jalur alternatif menuju ke Gayo. Oke, kita akan menanjak ini gunung yang sangat menjulang. Apakah sanggup motor ini menanjak gas? Oke guys, kita lanjutkan. Rupanya hampir nggak mau guys. Oke guys, kita berhenti sejenak. Kita menuju ke pintu gua apa namanya? Kuntiliur. Ayo, ini. Ini adalah pintu gua Kuntiliur. Nah, oke pemirsa guys semua, ini adalah pintu gua interior yang peninggalan Belanda dulu masa 199 segitulah. Pokoknya ini tidak bisa kita masuki lagi karena pintunya sudah ketimbun sama tanah semua. Oke, kita akan menuju ke atas lagi. Ayo guys, ikut kami lagi di petualangan anak langit. Mantap. Ada senurun guys, senurun. Ada tempat mencung-cung. Guys, kita hampir sampai ke tempat yang kita inginkan. Kita akan melihat pemandangan seluas ini. Henry, kita akan pergi ke tempat si Henry. Ke sana, ke atas lagi, yuk. Kami. Ini adalah nama Gunung Nek Cangki.
Berapa ini? Ini kan gunung dole ya. Gunung ini kan. Aduh, sangat melelahkan. Kita sudah sampai guys ke Gunung Loser. Ini adalah batas Gunung Loser. Jadi nanti ya. Jadi. Kerjaan lah. Sang. Jadi ya. Itu guys, ada mereka guys di sana. Di pondok. Nah itu. Tuh guys, ada orang. Entah siapa itu guys, yang jauh. Tuh ada orang tuh. Nggak nampak guys, karena jauh kali. Ini yuk. Nah, yuk guys, kita naik pala. Oke. Kita sudah sampai ini. Kita lanjut ke depan lagi.
di jalan yang berkurang. Ini ngomong ame. Jalan deh. Tuh. Pokoknya jalan terus. Nanti yo, nang yo. Yo. Jadi, ini jemput je hotel kan. Ini mau nang. Nak nang. Mana? Kita turun dulu. Kita mau pinjam korek dulu guys. Ini guys, kayak ini batu giok nih. Batu giok sangat besar. Gatai ini, gatai. Sampai guys. Getai kepala guys. Kita sampai ke sini. Ada bujang. Ada bujang. Ini dah guys, wajah-wajah suku menti. Kita udah sampai ke gunung abang ini. Ini abang namanya Bujang. Halo guys. Kita capek kali. Dari sana jauh ke sini. Gatai nih letak nih. Oke, kita istirahat dulu. Kita piuh di sini karena sudah capek. Kita akan cari apa pedoman itu, tempat suku Manteu. Jalurnya sangat parah. Pengen ini. Buat dolim lah. Woi, ini mana? Itu lah. Oh, itu lah. Laut turut kan. Kena semua guys. Suka dua. Guys. Kita hampir sesat. Ini dah guys alu namanya, alu baduk. Kita sini. Ini lalu Jalurnya sangat jauh guys. Mantap kali. kita mendapat ini. Guys, ini hutan sangat guys. Sangat hutan guys. Ini udah gunung lain lagi. Ini adalah jalur air yang sudah kering karena kemarau. Yang gunung lain yang kan? Kita sini aja.
guys. Lewat sini nggak bisa kita lewati. Kita balik lewat jalan segi. Mau guys cat, batuk dong. Mau batuk dong. Oh ya. Yang baru. Yang baru. Oke guys, karena tidak Hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me. She savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me laugh, all the crowds repping the sound. I'm hitting the ground, running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.